Yo siempre creí que el amor de una madre era inquebrantable. Un escudo contra el mundo. Hasta que mi madre me miró a los ojos una noche de tormenta en Málaga y susurró: «Eres mi vergüenza, Luis. Pero te salvaré de ti mismo». Aquella confesión no fue un grito de auxilio, fue una sentencia de muerte para el chico que yo era. Mis manos temblaban mientras sostenía el vaso de vino tinto que ella me había obligado a beber. Como si el alcohol pudiera exorcizar lo que ella llamaba mi demonio interior. «Mírate», dijo, con los ojos llenos de lágrimas que no eran de tristeza, sino de rabia contenida. Un hombre de verdad no camina así. No sueña con sombras en lugar de mujeres. Y en ese instante supe que no era solo su fe ciega en la Virgen de la Esperanza la que me asfixiaba, era su terror a que el pueblo entero supiera que su único hijo prefería los besos ásperos de un hombre a las promesas vacías de una boda católica. El sol de Málaga se filtraba a través de las persianas rotas de nuestra casa en el barrio de Pedregalejo, pintando rayas doradas sobre el suelo de baldosas agrietadas. Tenía 24 años. Un trabajo mediocre como camarero en un chiringuito de la playa. Y un secreto que me carcomía las entrañas como el salitre que corroía las barcas abandonadas en el puerto. Mi madre, Carmen, era una mujer de 52. Con las manos callosas de años cosiendo mantones de Manila para turistas despistados. Y una devoción por la Semana Santa que la hacía arrodillarse cada Viernes Santo hasta sangrar las rodillas. Ella me había criado sola después de que mi padre se largara con una gitana de Torremolinos, dejándonos un piso diminuto y un rosario de deudas. «Eres lo único que tengo, mi niño», me repetía desde que era pequeño, mientras me peinaba el pelo con los dedos y me contaba cuentos de santos que vencían al pecado. Pero el pecado, para ella, no era robar pan para no morir de hambre, era yo. Todo empezó sutilmente. Como el viento levante que arrastra arena fina hasta que te ciega. Yo nunca había sido el típico chaval de Málaga, no jugaba al fútbol en la playa con los vecinos. No perseguía faldas en las fiestas del Carmen. En cambio, me perdía en las librerías de la calle Larios, devorando novelas de Lorca que hablaban de amores prohibidos bajo los olivos. Mi madre lo notaba. «Luisito, ¿por qué no sales con las chicas del barrio? Esa María de la panadería te mira con ojos de cordero». Yo sonreía. Desviaba la mirada hacia el mar. Y mentía: «Estoy cansado». «Mamá, ¿mañana?». La falta era palpable. Un vacío que ella llenaba con susurros en la iglesia de San Pedro. Un día, después de misa, me arrastró a la sacristía y me hizo jurar sobre la Biblia que no era uno de esos. Sus palabras fueron como un puñetazo en el estómago: «He visto cómo miras a ese Carlos del taller mecánico. No me engañas, hijo». Pero Dios es misericordioso, hay curas en Sevilla que arreglan almas como la tuya. Carlos. Dios. Carlos. Él era el sol que iluminaba mis noches oscuras, 26 años. Piel morena curtida por el aceite de motor. Ojos verdes como el verdial de las aceitunas malagueñas. Nos conocimos en una noche de feria en agosto, cuando el humo de las barbacoas se mezclaba con el olor a mar y a jazmín. Él me ofreció una cerveza fría. Y en su risa ronca encontré un refugio que mi madre nunca podría entender. Nuestra relación era un secreto frágil. Como un vaso de cristal en manos torpes. Nos veíamos en su taller después de cerrar. Entre herramientas oxidadas y radios sintonizando flamenco. Sus besos sabían a gasolina y a sal. Y en sus brazos olvidaba el peso del mundo. «No te preocupes por ella, Luis», me decía mientras me acariciaba el pelo.
Algún día se lo contaremos todo. Pero yo sabía que no. Málaga era una ciudad de fachadas blancas y secretos enterrados bajo las alcayatas. Outing era un lujo que no nos podíamos permitir. No con mi madre rezando novenas por mi alma. Ni con los chismes que volaban como gaviotas sobre la playa de la Malagueta. La tensión crecía como una marea alta. Mi madre empezó a revolver mis cosas, encontró una foto mía con Carlos en una excursión a las cuevas de Nerja. Riendo como idiotas bajo la luz de las estalactitas. No era nada incriminatorio. Solo dos amigos con camisetas sudadas y sonrisas genuinas. Pero ella la miró como si fuera una prueba de la Inquisición. Esa noche. Durante la cena, gazpacho frío y pan con tomate. Me lanzó la foto sobre la mesa. Explícame esto. Luis. ¿Por qué él te toca así? Eres maricón. ¿Hijo? Dime la verdad. Que te absuelva. Mi corazón latía como un tambor en la procesión del Corpus. Tragué saliva. El gazpacho se me atoró en la garganta. Es solo un amigo. Mamá. Nada más. Ella no gritó, peor aún. Lloró en silencio, limpiándose las lágrimas con el delantal. Dios mío. ¿Qué he hecho mal? Pero no te dejaré caer en el abismo. Mañana llamo al padre Ramírez. Desde entonces, la Vica CH se instaló en nuestra casa como un huésped no invitado. Ella me obligaba a ir a misa 2 veces al día. Me hacía repetir avemarías hasta que la voz se me quebraba. Repite conmigo, Señor. Líbrame de la tentación. Yo obedecía. Con los ojos fijos en el crucifijo de madera astillada. Sintiendo como mi alma se partía en dos. Carlos notaba mi ausencia, sus mensajes en el viejo Nokia eran flechas envenenadas. ¿Dónde estás? ¿Amor? El taller está vacío sin ti. Le respondía con excusas, mi madre está enferma. ¿Pronto? Pero la verdad era que ella me vigilaba como un halcón. Revisando mi teléfono cada noche mientras fingía dormir en el sofá. Una tarde de otoño. Con el viento trayendo el aroma de las naranjas maduras. Ella me llevó a un terapeuta en el centro. Un tipo con bata blanca y ojos fríos como el mármol del obispo. Es un especialista en almas perdidas. Me dijo en el tranvía. Aferrándome el brazo como si yo fuera a evaporarme. La consulta olía a incienso y a hipocresía. El hombre me hizo sentarme en un sillón raído y me preguntó, ¿cuándo sentiste por primera vez esa inclinación? Yo negué todo. Con la boca seca como la tierra cuarteada del Guadalhorce. Pero él insistió. Con preguntas que me desnudaban más que cualquier mirada de Carlos, ¿te excita un hombre? ¿Has pecado con él? Mi madre asentía desde la esquina. Como una jueza en un juicio sumario. Salí de allí con una receta de pastillas para calmar la ansiedad. Pero lo que calmaba era su conciencia. No la mía. Las noches se volvieron insoportables. Me despertaba sudando. Soñando con Carlos ahogándose en el mar. Y mi madre rezando a su lado. Ella cocinaba mis platos favoritos, pescaíto frito con alioli, pero cada bocado sabía a ceniza. Come. Hijo. Que te pongas fuerte para la lucha. La lucha. Así lo llamaba ella, mi vida como una guerra contra mí mismo. Yo sonreía. Masticaba en silencio. Y en mi mente revivía los momentos robados con él, su mano en mi cintura bajo las estrellas de la playa de Pedregalejo. El calor de su aliento en mi cuello. Pero incluso esos recuerdos se teñían de culpa. Porque sabía que cada beso era un clavo más en el ataúd de nuestra relación.
Una semana después. El DNN alcanzó su punto de ebullición sutil. Mi madre organizó una cena de redención con la familia lejana, tías de Vélez Málaga que chismorreaban sobre curas milagrosos y tíos que bebían fino hasta olvidar sus propios pecados. Sentado a la mesa, con el olor a espetos de sardinas flotando en el aire, sentí sus ojos sobre mí como cuchillos. Luis va a mejorar, anunció ella, alzando su copa de manzanilla. Con la ayuda de Dios y de buena gente, mi chico será normal. Las tías asintieron, murmurando amén. Y yo bajé la mirada al plato. El pescado frío como mi corazón. Esa noche, solo en mi habitación, llamé a Carlos en secreto. ¿Te necesito?, le susurré. Ven a por mí. Él llegó en su moto destartalada. Y por una hora, en un callejón oscuro cerca del puerto, fuimos libres. Sus labios contra los míos. Urgentes. Desesperados. No la dejes ganar, me dijo. Pero yo ya estaba perdiendo. Los días se estiraban como chicle bajo el sol implacable de Málaga. Y yo me hundía en una rutina que era mitad penitencia, mitad supervivencia. Trabajaba turnos dobles en el chiringuito, sirviendo cañas frías a turistas rubios que reían sin saber que cada propina era un respiro para pagar las sesiones con el terapeuta. Mi madre me acompañaba a veces, sentada en una mesa apartada con su labor de crochet, vigilándome como si yo fuera un niño propenso a fugas. Sonríe a las camareras. Luis. Mira cómo te devoran con los ojos. Yo forzaba una mueca, vertiendo espuma en vasos sucios, mientras mi mente vagaba hacia Carlos, que ahora me evitaba por miedo a ser descubierto. Es por tu bien, me escribió una vez. No quiero ser el villano en su historia. La humillación se filtraba en todo. En la playa, los chavales del barrio me llamaban el solterón a mis espaldas. Y una vez, borrachos de San Miguel, uno me empujó contra una red de pesca. ¿Qué pasa, Luis? Esperando a tu príncipe azul. Reí, como si fuera un chiste. Pero el golpe resonó en mi pecho como un trueno lejano. Mi madre lo oyó todo al volver de la compra, con las bolsas de plástico crujiendo en sus manos. Ignóralos, hijo. Son envidiosos de tu pureza. ¿Pureza? La palabra me revolvía el estómago. Esa noche, ella me sentó en la cocina y sacó un álbum viejo, polvoriento como los recuerdos que guardaba. Fotos mías de niño, en la Malagueta, con un cubo de arena, en la feria, montado en un burro. Eras tan inocente, suspiró, antes de que el diablo te tocara. Yo asentí, pasando las páginas con dedos entumecidos. En una foto, mi padre me cargaba en hombros durante la romería del Rocío, su sonrisa era un fantasma que ella invocaba para herirme. Tu padre era un hombre de verdad. Si viviera, te habría enderezado a hostias. Las palabras cayeron como plomo. Y por primera vez, sentí rabia burbujeando bajo la superficie. ¿Y si no estoy roto? ¿Mamá? ¿Y si soy así y punto? Ella se levantó de golpe, la silla raspando el suelo como uñas en una pizarra. Blasfemia. Eres mi sangre. Y la sangre mía no se pudre en vicios. Me abofeteó entonces. No con fuerza,
sino con la palma abierta. Como corrigiendo a un cachorro. El ardor en mi mejilla fue nada comparado con el frío en mi alma. Me retiré a mi habitación. Me miré en el espejo empañado, ojos hundidos. Barba descuidada. ¿Quién era ese extraño? ¿El hijo devoto o el amante oculto? Carlos y yo nos las arreglábamos para vernos en fragmentos robados. Un domingo. Después de la misa en la catedral. Escapé al mercado de Atarazanas, donde el bullicio de vendedores gritando aceitunas Gordal ahogaba nuestros susurros. Nos besamos detrás de un puesto de especias. El aroma a comino y azafrán mezclándose con su colonia barata. Esto no puede seguir así, murmuró él. Su aliento caliente contra mi oreja. Tu madre nos matará a los dos. Yo lo besé más fuerte. Como si pudiera sellar el futuro con saliva y deseo. Pero el futuro era un lobo al acecho. Esa misma tarde. Al volver a casa. Encontré a mi madre hablando por teléfono en la salita. Su voz un hilo tenso, sí. Padre Ramírez. Es grave. ¿Ha habido contactos? Necesito ayuda urgente. El pánico me paralizó en el umbral. Ella colgó y me vio. Sus ojos rojos como tomates maduros. Siéntate. Luis. Vamos a rezar juntos. Sacó el rosario de plata que había sido de su madre. Y nos arrodillamos en el suelo frío. Las cuentas deslizándose entre mis dedos como lágrimas contenidas. Padre nuestro. Que estás en los cielos. Su voz era un mantre. Pero la mía se quebraba en cada líbranos del mal. Imaginé a Carlos en su taller. Solo. Y el dolor fue un cuchillo retorciéndose en mis tripas. ¿Cuánto más podía soportar? La respuesta llegó en oleadas, las sesiones con el terapeuta se volvieron más invasivas. Descríbeme tus fantasías. Me pedía. Con un bolígrafo garabateando notas como si yo fuera un caso de estudio. Es para tu bien. Hijo. Para purificarte. Yo mentía. Inventaba sueños con mujeres etéreas. Pero él lo sabía, su sonrisa era una trampa de acero. La sociedad de Málaga. Con su mezcla de devoción y hedonismo. Amplificaba todo. En las verbenas de verano. Veía parejas heterosexuales bailando sevillanas bajo guirnaldas de luces. Y envidiaba su libertad descarada. Mis tíos. En las reuniones familiares. Me pinchaban, búscate una novia. Coño. Que ya tienes edad para nietos. Mi madre reía. Pero sus ojos me taladraban, pronto. Pronto. Luis está en proceso. Proceso. Como si yo fuera una aceituna en salmuera. Fermentando hasta volverse normal. Carlos. Meanwhile. Se distanciaba. Sus llamadas eran breves, tengo mucho trabajo. Cuídate. Sabía que mentía, el miedo lo carcomía como a mí. Una noche. Desesperado. Lo busqué en un bar de la Alameda. Lleno de humo y de risas falsas. Lo encontré en una esquina. Con una cerveza a medio beber. Los ojos perdidos en el vacío. ¿Por qué nos haces esto? Le pregunté. Sentándome frente a él. El camarero nos miró de reojo. Y bajé la voz. Te echo de menos. Él tomó mi mano bajo la mesa. Un gesto fugaz que quemó como brasa. Yo también. Luis.
Pero tu madre ha estado preguntando por mí en el taller. Dice que soy una mala influencia. El mundo se inclinó entonces, Málaga. Con sus palmeras mecidas por la brisa. Se convirtió en una jaula dorada. Volvimos a su piso en la Trinidad. Un cuchitril con vistas al tráfico interminable. Y nos amamos con urgencia. Como si fuera la última vez. Sus uñas en mi espalda. Mi boca en su cuello salado. Quédate conmigo. Suplicó él al amanecer. Mientras el sol teñía las cortinas de rosa. Dejemos esta mierda de ciudad. Pero yo no podía, las raíces de mi madre eran zarzas enredadas en mis pies. El de Nenén se acumulaba en detalles pequeños pero lacerantes. Mi madre empezó a dejar folletos en mi mesilla, terapia de conversión, recupera tu masculinidad. Los leía a escondidas. Horrorizado por las promesas de curas con descargas eléctricas y oraciones colectivas. Una vez. Me obligó a ver un vídeo en su viejo VHS, testimonios de ex-gays llorando de redención. Mira. Hijo. Ellos lo lograron. Tú también puedes. Apagué la tele a la mitad. Con el estómago revuelto. No soy una enfermedad. Mamá. Ella me abrazó entonces. Un abrazo que era mitad consuelo. Mitad posesión. Lo sé. Mi vida. Solo quiero lo mejor para ti. Un trabajo estable. Una esposa. Hijos que corran por esta casa como tú corrías de pequeño. Pero lo mejor para ella era mi muerte lenta. Carlos y yo planeábamos una escapada, un fin de semana en Ronda. Fingiendo un viaje de trabajo. Empaqué una mochila con ropa limpia y el corazón acelerado. Nos vemos en la estación. Me dijo por mensaje. El día llegó con un cielo plomizo. Inusual para Málaga. Mi madre me vio salir. Con el bolso al hombro. ¿A dónde vas tan guapo? Mentí, a entregar pedidos al campo. Ella sonrió. Pero sus ojos eran pozos de duda. En la estación. Esperé a Carlos bajo el reloj oxidado. El corazón martilleando como un motor averiado. Pasaron minutos. Luego horas. Su moto no apareció. Llamé, no contestó. Regresé a casa derrotado. Solo para encontrar a mi madre esperándome en la puerta. Con una carta en la mano. La de Carlos. Me la trajo un chico del taller. Léela. Luis. Y luego hablamos. La carta era un puñal envuelto en papel barato. Con la letra de Carlos garabateada en bolígrafo azul. Temblorosa como si la hubiera escrito bajo amenaza. Luis. Lo siento. Tu madre vino al taller ayer. Me suplicó. Lloró. Juró que me mataría si no te dejaba en paz. Dice que soy el causante de tu enfermedad. No puedo arriesgarme, tengo a mi hermana pequeña dependiendo de mí. Por favor. Olvídate de mí. Es lo mejor. Cada palabra era una astilla en mi pecho. Y el papel se arrugó en mi puño mientras lágrimas calientes rodaban por mis mejillas. Mi madre estaba en la cocina. Removiendo una olla de potaje como si nada. El vapor subiendo en espirales perezosas. ¿Y bien? Preguntó. Sin volverse. Ahora entiendes que todo es por tu bien. Caí de rodillas allí mismo. En el suelo pegajoso de aceite de oliva. Y sollocé como un niño perdido en la feria.
No era solo la traición de Carlos, esa herida supuraba. Pero era predecible en un mundo que nos había enseñado a huir. ¿Era la traición de ella? Mi sangre. Mi ancla en la tormenta malagueña. ¿Cómo pudiste? Balbuceé entre hipos. Era mi vida. Ella se giró entonces. Con la cuchara de madera en la mano. Goteando caldo. Tu vida es esta casa. Esta familia. Esta fe. Él te arrastraba al infierno. Y yo te salvé. Salvada. La palabra resonó en mi cabeza como un eco en la catedral vacía. Me levanté tambaleante. La rabia subiendo como bilis. No soy tuyo para salvar. Soy gay. Mamá. Gay. Joder. ¿Lo oyes? El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el borboteo del potaje. Sus ojos se abrieron como platos. Y por un segundo. Vi miedo genuino, no por mí, sino por el abismo que acababa de abrirse bajo sus pies. No digas eso. Susurró. Cruzándose de brazos como escudo. Es el demonio hablando por tu boca. Pero yo ya no podía parar, las palabras brotaban como sangre de una herida reabierta. Lo he sido siempre. Desde que besé a un chico en el instituto y sentí algo real por primera vez. Carlos me amaba. Y tú lo destruiste todo con tus mentiras y tus amenazas. Ella retrocedió un paso. Chocando contra la encimera. Y el potaje se derramó. Salpicando el suelo de garbanzos y chorizo. Mentiras. Yo protejo lo que es mío. Esa noche. El turning point se consumó en la quietud de nuestra casa. Me encerré en mi habitación. Con la carta de Carlos hecha trizas en el suelo. Y me miré en el espejo roto, un recuerdo de una rabia pasada. Mi reflejo era un mosaico de fragmentos, el hijo obediente. El amante rechazado. El hombre roto. Llamé a Carlos una y otra vez. Pero su teléfono sonaba en el vacío. Un lamento electrónico que me hundía más. Al amanecer. Con el muérdago de las primeras luces filtrándose por la ventana. Salí al balcón y fumé un cigarro robado. Mirando el mar que lamía la costa como un amante indiferente. Málaga despertaba, los pescadores arrastrando redes. Las señoras con cestas de mimbre yendo al mercado. Vida normal. Ajena a mi caos. Pero yo estaba en el fondo del pozo. Donde el aire escaseaba y el agua era negra como la tinta de mis pecados. Mi madre no dijo nada durante días, el silencio era su arma nueva. Más afilada que las palabras. ¿Cocina? Limpiaba. Rezaba en voz baja. Pero sus ojos me seguían como sombras. Yo vagaba por la casa como un fantasma. Comiendo a sorbos. Durmiendo en fragmentos rotos por pesadillas donde ella me ahogaba en el Guadalmedina. El trabajo se volvió un suplicio, en el chiringuito. Las sonrisas falsas se me agrietaban. Y un cliente borracho me confundió con un turista. ¿De dónde eres? ¿Guapo? De Madrid. De aquí. Respondí. Sirviendo su ron con hielo que tintineaba como mis nervios. Carlos pasó una vez por la playa. En su moto. Con el viento revolviéndole el pelo. Nuestras miradas se cruzaron a lo lejos, él apartó la vista. Acelerando hacia el horizonte. Ese gesto fue el clavo final en mi ataúd emocional, dolor crudo. Luego un vacío que me dejó tambaleante. Como si el mundo se hubiera vaciado de color. La terapia continuó. Pero ahora era un ritual vacío.
el terapeuta. Con su bata impecable. Me recetaba más pastillas, para la depresión reactiva. Yo las tragaba con agua del grifo, sintiendo cómo me adormecían el alma. Háblame de tu ira hacia tu madre. Me pinchaba él. Es natural en estos casos. Natural. Nada en mi vida lo era. En sesiones. Revivía la escena de la carta. El sabor amargo en mi lengua. Y por primera vez. Admití en voz alta, quiero irme. Dejarlo todo. Él anotó algo. Asintiendo. Eso es progreso. Pero primero. Perdona. Perdonar. La palabra me revolvía como un mal maridaje de vino y cerveza. Málaga conspiraba contra mí. En las calles estrechas del centro histórico. Veía carteles de la feria de agosto anunciando bailes y corridas. Promesas de alegría que me excluían. Mis amigos, los pocos que tenía. Compañeros de curro que ignoraban mi secreto, me invitaban a copas. Pero yo declinaba. Temiendo que el alcohol soltara mi lengua. Una noche. Solo en un banco de la Plaza de la Constitución. Con la fuente murmurando como un confidente. Escribí un mensaje a Carlos que nunca envié, tú eras mi Málaga. Mi sol y mi sombra. ¿Por qué huiste? Lo borré. Y en su lugar. Llamé a un primo en Sevilla. Lejano pero tolerante. Ven. Luis. Aquí la gente respira diferente. Pensé en ello. En el tren bala cortando la campiña andaluza. Pero el lazo con mi madre era una cadena invisible. El punto de no retorno llegó en una tormenta de levante. Cuando el viento aullaba como almas en pena y las olas azotaban el muelle. Mi madre me encontró llorando en la cocina. Con una botella de fino a medio beber. Hijo. Empezó. Arrodillándose a mi lado. Por un instante. Vi a la mujer que me había mecido en noches de fiebre. No a la inquisidora. Lo siento si te herí. Pero el amor de madre es duro, hay que quemar la gangrena para salvar el cuerpo. Sus palabras. Mentoeal. Me destrozaron. Me levanté. Tambaleante. Y la miré fijo. No soy gangrena. Mamá. Soy tu hijo. Todo de mí. Ella negó con la cabeza. Lágrimas surcando sus arrugas. No hasta que lo arreglemos. Ese arreglemos fue el detonante, el dolor se transformó en una fractura limpia. Y el entumecimiento se instaló como niebla en la bahía. Días después. En una visita al padre Ramírez, un cura viejo con sotana raída y olor a cirio. Ella me obligó a confesar. La iglesia de San Juan estaba vacía. El eco de mis pasos amplificando mi terror. Dile todo. Luis. Libérate. Me arrodillé en el confesionario. La rejilla de madera separándonos como un velo de juicio. Padre. He pecado. Con un hombre. Silencio. Luego. Su voz. Grave como el tañido de campanas, el pecado de Sodoma es grave. Hijo. Pero hay redención en la flagelación y la oración. Mi madre. Desde fuera. Sollozaba. Salí de allí con el alma en jirones. El viento salado azotándome la cara. En ese momento. Toqué fondo, no grité. No corrí. Solo caminé hacia el mar.
las olas lamiendo mis zapatos. Y por primera vez, deseé que me llevaran. El entumecimiento era un velo gris que cubría todo, los colores vibrantes de Málaga se apagaban a tonos pastel. El sabor del salmorejo era insípido. Y las risas de los niños en la playa sonaban lejanas, como grabadas en un disco rayado. Caminaba por las ramblas del parque, con las palmeras susurrando secretos al viento. Y me preguntaba si el vacío era la libertad o solo otra prisión. Mi madre redoblaba esfuerzos, me inscribió en un grupo de oración en la parroquia, donde hombres y mujeres de mediana edad compartían testimonios de victoria sobre la carne. Escucha, Luis, me decía, arrastrándome allí los jueves por la noche. El local olía a café recalentado y a incienso rancio. Y las sillas plegables crujían bajo pesos cansados. En el círculo, un tipo llamado Javier, un ex camionero con tatuajes desvaídos, hablaba de su conversión, sentía el fuego en las venas por los marineros del puerto. Pero Jesús me enfrió el alma. Todos aplaudían. Y yo asentía, con las uñas clavadas en las palmas para no gritar. Mi turno llegaba como una sentencia, que te trae aquí, Luis. Miraba al suelo. Las baldosas frías bajo mis pies. Mi inclinación. Murmullos de compasión. Oraciones en cadena. Señor, libéranos del yugo de Sodoma. Salía de allí exhausto. El alma raspada como una concha de vira. Mi madre me esperaba fuera, con un termo de chocolate caliente. Bien hecho, hijo. Un paso más cerca de la luz. Pero la luz era una ilusión. Un faro que atraía a las polillas para quemarlas. Carlos reapareció en mis sueños. No como amante, sino como fantasma, su moto rugiendo en la distancia. Su risa disolviéndose en la bruma. Una mañana, incapaz de soportarlo, fui a su taller en las afueras, cerca del polígono industrial donde el Guadalhorce arrastraba basura y recuerdos. El lugar era un caos de neumáticos apilados y motores despiezados. El aire pesado de aceite y metal caliente. Él estaba debajo de un coche, con las piernas asomando como raíces expuestas. Carlos. Llamé. La voz ronca. Salió arrastrándose, sucio de grasa. Y su rostro se endureció al verme. ¿Qué haces aquí? Vete. ¿Por qué la carta? ¿Por qué no luchaste? Las palabras salieron afiladas. Y él se limpió las manos en un trapo mugriento, evitando mis ojos. ¿Por qué tu madre me amenazó con la policía? Dijo que si te tocaba de nuevo, me acusaría de corrupción de menores. Tengo 26. Luis. Pero en su cabeza soy el diablo. El mundo se inclinó de nuevo, Málaga, con su sol implacable, se convirtió en un horno donde se forjaba mi soledad. ¿Y tú le creíste? Acusé, la voz quebrándose. Él se acercó un paso, oliendo a sudor y a traición. Creí en sobrevivir. Tú deberías hacer lo mismo. Encuentra a una chica. Cásate. Ten hijos. Olvídate de esto. Sus palabras fueron el último corte, lo abofeteé. Un golpe seco que resonó en el taller vacío. Él no se movió. Solo me miró con pena. Vete, Luis. Antes de que sea peor. Regresé a casa en autobús, con la mano ardiendo y el corazón hecho trizas.
Mi madre me recibió con una paella humeante. El arroz dorado como falsas promesas. Buen día. ¿Hijo? Mentí. Sentándome a comer en silencio. Esa noche. El clímax se gestó en la oscuridad de mi habitación. No fue un estallido de furia, fue una quietud profunda. Como el mar en calma antes del tsunami. Saqué el rosario de mi cajón. Las cuentas frías en mi palma. Y lo rompí con deliberada lentitud. Cada perla rodando por el suelo como lágrimas secas. Luego. Escribí una nota, mamá. No puedo ser quien quieres. Me voy a Sevilla. No me busques. Te quiero. Pero no así. La dejé en la mesa de la cocina y empaqué lo esencial, ropa. El libro de Lorca manoseado. Una foto nuestra en la playa de cuando era niño. Salí al alba. Con el cielo tiñéndose de púrpura sobre la silueta de la Gibralfaro. El taxi me llevó a la estación Atocha, no. What? Málaga Centro. Donde el ave esperaba como una serpiente plateada. En el andén. Con la mochila al hombro. Sentí el peso levantarse por primera vez, no era euforia. Sino alivio crudo. Como exhalar después de minutos conteniendo el aliento. El tren arrancó. Cortando la campiña andaluza. Y Málaga se alejó en la ventana, sus azulejos blancos. Sus procesiones eternas. Mi madre durmiendo ajena a la nota. Lloré entonces. No de tristeza. Sino de un luto necesario por el hijo que dejaba atrás. En Sevilla. El primo me recibió con un abrazo torpe y una cerveza fría. Su piso en Triana era un caos de flamenco y libros apilados. Un mundo donde los secretos no asfixiaban. Quédate lo que necesites. Dijo. Trabajé en un bar de tapas. Sirviendo montaditos de pringá a locales que bromeaban sin malicia. Por las noches. Caminaba por el Guadalquivir. El río reflejando luces como promesas rotas. Carlos me escribió una vez. Un mensaje breve, siento todo. Sé feliz. Lo leí bajo un farol. Y por primera vez. No dolía. Lo borré. Y en su lugar. Descargué una app, perfiles de hombres con sonrisas genuinas. Sin cadenas. El clímax no había terminado, reverberaba en llamadas ignoradas de mi madre. La primera vez que sonó su número. Con el prefijo de Málaga. El corazón me dio un vuelco. No contesté. La segunda. Dejé un mensaje de voz, Luis. ¿Dónde estás? Vuelve. Hijo. Podemos arreglarlo con Dios. Arreglarlo. La palabra ahora era veneno. Bloqueé el número. Pero el eco permanecía, su voz. Un lazo que tiraba desde el sur. Sevilla me envolvió como un mantón de Manila, caótico. Apasionado. Indiferente a las heridas ajenas. El primo. Manolo. Era un tipo de 30. Con barba desaliñada y un trabajo en una bodega del centro. Donde el olor a Jerez impregnaba sus ropas como un pecado persistente. Aquí nadie juzga. Primo. Me dijo la primera noche. Mientras compartíamos un gazpacho andaluz en una terraza del Arenal. Mira alrededor, sevillanos somos todos un poco locos. Y tenía razón, en las calles empedradas de la Macarena. Veía parejas del mismo sexo tomados de la mano. Besándose bajo los balcones floridos sin que el mundo se detuviera. Era un bálsamo para mi piel escocida.
Pero el vacío que mi madre había cavado seguía allí. Un pozo donde el eco de sus oraciones resonaba. Empecé a reconstruirme en pedazos pequeños. El bar de tapas era un hervidero de vida, camareras con escotes generosos que coqueteaban sin segundas intenciones. Clientes que contaban chistes verdes sobre toros y curas. Servía vermú con aceitunas. Escuchando sus historias. Y por primera vez, compartí la mía en susurros. Con un compañero gay llamado Pablo. Un andaluz de acento cantado que pintaba murales en las setas. Todos pasamos por eso. Luis. Me dijo una noche de cierre. Mientras barríamos confeti de una fiesta de cumpleaños. Mi familia en Córdoba me echó a patadas. Pero mira, sigo aquí. Con mi novio y mi arte. Su mano en mi hombro fue un puente hacia algo nuevo, no amor inmediato. ¿Sino posibilidad? Pero el pasado no se disuelve como azúcar en el té, se pega como miel en los dedos. Soñaba con Málaga, el mar rugiendo en Pedregalejo. Mi madre arrodillada en la iglesia. Sus manos unidas en súplica. Despertaba sudando. Con el corazón acelerado. Y salía a correr por el río al amanecer. Las luces de los puentes reflejándose como estrellas caídas. En una de esas carreras. Conocí a Diego, un profesor de historia de 28. Con gafas de montura fina y una sonrisa que iluminaba más que el sol sevillano. Nos cruzamos en el puente de Triana. Él yogueando en dirección opuesta. Y paramos para charlar. Jadeantes y riendo del calor pegajoso. Eres nuevo por aquí. ¿Verdad? Se te nota el sur profundo en los ojos. Nuestros encuentros se volvieron rutina, cafés en la Plaza de España. Paseos por los jardines de Alcázar donde los naranjos perfumaban el aire. Diego era opuesto a Carlos, reflexivo. Con una risa suave y manos que olían a libros viejos en lugar de gasolina. Me contaba de su infancia en Granada. De un padre militar que lo había aceptado con un abrazo torpe. No todos los padres son torres de marfil. Dijo una tarde. Mientras compartíamos helado de turrón bajo un pino. Yo asentí. Pero no conté mi historia, aún era una herida abierta. Supurante. En cambio, lo besé por primera vez en su piso. Un ático con vistas a la Giralda. Donde la torre dorada parecía bendecirnos. Sus labios eran gentiles. Exploradores. Y en ese momento sentí un atisbo de sanación, no era pasión salvaje. Sino ternura que curaba grietas. Mientras. En Málaga. Mi madre pagaba el precio en silencio. Manolo me lo contó por teléfono. En una llamada que no pude evitar, tu madre está mal. Luis. No come. Solo reza. Pregunta por ti cada día en la iglesia. El lazo se tensó de nuevo. Un hilo invisible tirando de mi pecho. Ignoré las súplicas iniciales. Pero una carta llegó por correo. Escrita en su letra angulosa. Con manchas de lágrimas secas. Hijo mío. El Señor me castiga por mi dureza. Soñé contigo ahogándote en el mar. Y desperté gritando. Vuelve. Por favor. He hablado con el Padre, dice que el amor no juzga. Amor no juzga. Las palabras me revolvieron, ¿era arrepentimiento o solo miedo a la soledad? La respondí con una postal breve, mamá. Estoy vivo. Aprendiendo a ser yo. Ora por ti misma. La envié desde una estafeta en el barrio Santa Cruz. Con el corazón pesado como una cruz procesional. Diego notó mi turbulencia, esa noche.
En su cama revuelta de sábanas blancas. Me acunó mientras yo sollozaba. Cuéntamelo todo, murmuró, su dedo trazando círculos en mi espalda. Y lo hice, la carta de Carlos. La bofetada. El rosario roto. Él escuchó sin interrumpir. Sus ojos verdes fijos en los míos. Eres valiente, Luis. Más de lo que crees. Sus palabras fueron un bálsamo. Pero el camino hacia la curación era espinoso. Empecé terapia de verdad en Sevilla. Con una psicóloga lesbiana que olía a lavanda y hablaba sin filtros. Tu madre actuó desde el miedo. No del odio puro. Pero eso no excusa el daño. El verano sevillano llegó con ferias y fuegos artificiales. Y por primera vez, bailé en una caseta con Diego. Mi mano en su cintura bajo las luces parpadeantes. El mundo no se derrumbó, al contrario. Aplaudió con palmas rítmicas. Carlos. Meanwhile. Se desvaneció en el olvido, un mensaje de felicitación navideña. Ignorado. Mi madre llamaba a Manolo. Su voz un hilo frágil, dile que lo quiero. Que sin él. Esta casa es un mausoleo. Manolo me lo pasaba. Y yo escuchaba en silencio. El teléfono caliente contra mi oreja. El precio que pagaba era la soledad amplificada, Málaga sin mí era un cascarón. Sus procesiones un ritual vacío. Una vez. En una visita relámpago para recoger papeles. La vi en la ventana, más delgada. Los ojos hundidos como pozos secos. Nuestras miradas se cruzaron, ella levantó la mano. Un gesto de súplica. Yo seguí caminando. El mar a mi lado indiferente. La sanación no era lineal, había recaídas. Una noche de borrachera en un bar de la Alfalfa. Grité a un desconocido que me miró mal, sí. Soy maricón. ¿Y qué? Diego me sacó de allí. Riendo nervioso. No gastes balas en sombras. Pero en el fondo. Sabía que cada grito era un eco de lo que mi madre había sofocado. Con el tiempo. El vacío se llenó de rutinas nuevas, clases de cocina andaluza con Diego. Donde aprendí a hacer tortas de aceite que crujían como confidencias, noches de cine en el Lope de Vega. Sus dedos entrelazados con los míos en la oscuridad. Málaga se convirtió en un recuerdo distante. Un tatuaje desvaído en mi piel. El otoño trajo lluvias suaves a Sevilla. Lavando las calles de polvo acumulado y dejando el aire fresco como una confesión limpia. Diego y yo nos mudamos a un piso pequeño en el casco antiguo. Con balcones de hierro forjado que daban a un patio de vecinos chismosos. Era un hogar. No un refugio temporal, paredes pintadas de azul celeste. Un gato callejero que adoptamos llamado Lorca. Y cenas de espinacas con garbanzos cocinadas entre risas. Esto es lo que mereces. Me decía Diego mientras doblábamos la ropa. Su cabeza en mi hombro. Y por primera vez. Lo creí. El amor no era una batalla, era esta quietud. Este entrelazarse de vidas sin máscaras. Pero el hilo con Málaga no se cortó del todo, se afinó. Se volvió un susurro. Mi madre escribía cartas semanales. No ya súplicas desesperadas. Sino reflexiones teñidas de hinojo amargo. He empezado a leer sobre tú. Condición. Hijo. El Padre dice que Dios ama a todos. Incluso a los que yerran. Pero echo de menos tu risa en esta casa vacía. Las leía en el balcón. Con el Guadalquivir murmurando abajo.
Y sentía una punzada, no perdón pleno, sino compasión por la mujer que el miedo había torcido. Una vez. Le contesté con una foto, Diego y yo en la feria de abril. Sonriendo con chupetes de colores. Estoy bien. Mamá. Feliz. Ora por la paz. Su respuesta llegó en una llamada. La primera en meses. Su voz era un hilo frágil, entrecortada por pausas donde el llanto acechaba. Luis. Esa foto. Ese chico. ¿Es él? Sí. Mamá. Se llama Diego. Me quiere como soy. Silencio largo. Roto por un sollozo ahogado. Perdóname. Fui una tonta. Cegada por el que dirán del barrio. Pedregalejo me asfixia sin ti. No fue un mea culpa grandioso, fue humano. Crudo como el gazpacho frío en verano. Te perdono. Dije. Y lo ment, no por olvidar, sino por soltar el peso. Ven a visitarnos algún día. Trae tu mantón de Manila. Colgué con el pecho ligero. Y corrí a contárselo a Diego, que me abrazó en la cocina. Entre ollas burbujeantes de salmorejo. Progreso. Murmuró. Y lo era. Málaga ya no era una cadena, era un capítulo. Un puerto del que había zarpado. Carlos reapareció una vez más. En una red social, una foto suya en una boda. Con una mujer del brazo. Sonrisa forzada. Le deseé suerte en silencio, su huida había sido mi liberación. La vida se asentó en un ritmo sevillano, mañanas de mercado en el de Triana. Donde regateaba por tomates maduros, tardes de lectura en el Alcázar. Con Lorca ronroneando en mis pies, noches de tangos en bares humeosos. Bailando con Diego hasta que el sudor nos unía más. La terapia continuó. Desentrañando capas, tu madre te dio vida. Pero tú defines cómo vives. Y definí, un trabajo mejor en una librería de la calle Sierpes. Donde recomendaba a Lorca a turistas curiosos, un círculo de amigos queer que organizaba picnics en el Parque María Luisa. Riendo de chistes sobre curas hipócritas. El año nuevo trajo una visita, mi madre bajó en tren. Con una maleta pequeña y el rosario en el bolsillo. La recogí en Santa Justa. Y su abrazo fue torpe. Olor a lavanda y a mar lejano. Estás más guapo. Hijo, dijo, mirando a Diego con ojos cautos. Paseamos por Sevilla, la Giralda reluciendo al sol. El aroma a azahar en el aire. En una terraza. Pidió un rebujito y habló, he dejado el grupo de oración. Ahora voy a misa y pienso en ti. No en salvarte. Diego sonrió. Sirviéndole aceitunas. Bienvenida. No fue perfecto, hubo silencios incómodos. Miradas desviadas. Pero fue real. Ella vio nuestra casa. Acarició a Lorca. Y al partir. Dejó un mantón bordado, para tu boda. ¿Si llega? Ahora. Un año después. Miro el mar desde un puente en Sevilla, no el de Málaga. ¿Sino este? Con sus aguas turbias y vivas. Diego camina a mi lado. Su mano en la mía. Y el viento lleva ecos de flamenco lejano. Mi madre llama los domingos. Su voz más ligera, ¿cómo va la librería? Diego cocina bien. Río. Y el sonido es genuino. No gané una guerra, solo sobreviví a la mía.
Y en esa supervivencia encontré la verdad, el amor no arregla, libera. ¿Y si el pecado no era mío, sino el silencio que lo alimentaba? Bajo el sol andaluz, que no distingue amores. Camino libre. El mar, eterno testigo, murmura su aprobación.